ona usu se fono, aua o le mafuaaga e le tatau ai ona usu se fono, seiloga e faatumu le mea lea e fai mai ai le ia le faavae, ona faatoa iloa lea le aofai sao o sui o le Palemene, ma iloa ai le aofai o faipule e tatau ona usu ai se fono, le mea e igoa o le quorum. Lea la ua oti uma lava mea ia, a, le atoa le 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 aofai e tatau ona i ai i totonu, le atoa le quorum, ua atili ai ona matua mix up le lalolagi. A, e lua mea tetele ia, e le atoa le 10% o lea e fai mai faavae e tatau ona faaatoa. Lua, e matua le maua le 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 quorum. Lea foi fai mai faavae seiloga e atoa le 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 foi le quorum faatoa usu le fono. O lea ou te talanoa atu i le uluai fono a le tauaofiaga lea a le Palemene ua uma le faiga palota. E le o fono masani, a o le uluai fono. A tasi lena mea lea foi e tele ai le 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 nunumi lea na i ai, ona ua avatu aiaiga o fono masani, fai ai le uluai fono. A, se na o na o mea na o mea nunumi, e au nisi mea nunumi. Ia lea la ua sau nei le iuga lea ua aumai nei. A, lea ua aumai nei le iuga, malie tele lava le iuga. Ae fai mai le iuga, e numera e tatau ai o le 6. A lea ua 7. Ae fai mai muamua latou e 5. A lea ua 7. Ia, o le matuia ia o upu a le, o le matua matuia o upu a Faamasino Papalagi. Fai mai upu a Faamasino Papalagi. O le Tulafono Auro, Tulafono Autu, a, po o taiala autu e mea nei o faamasinoga. Pau lava le mea a le faamasinoga e fai, o le faafofoga lelei ia i mau ia e aumai a itu faamasino, ona fai loa lea ma le iuga. Uma. Ae le o le nonofo o faamasino toe fai ni suesuega. E ma aumai fua mataupu lautele, e le o tagofia e le talosaga. Ma tuu i ai ma o latou foi aikia, ona nonofo loa lea ma aumai se faaiuga impose, aumai ni o latou lava manatu e faa e a foi e faamalosia ai atua e talia. Ae le o ni mataupu na avatu e itu. O le mea la lea lea e tupu nei. E le o ni mataupu na avatu e le itu lenei ma le itu le la. Le mea lea na oo i ai, o le fitu o a foi o o sui. Ae se mai la i ai, a o le mea maoae na toe fai mai lou alii, ese lea maoae. Ua toe nofo ma faamanino mai le eseese o le uiga o le maximum ma le minimum. Oka, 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 oka. Ua, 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 ua ese ona faalumaina tatou i le iloa calculate le 10% o le, o le a foi o le, o le 51. E toe, toe, toe faalumaluma foi e, e lenei papalagi le, le tulaga o le le iloa e tatou le eseesega o le maximum ma le minimum i le gagana Peretania. A, ae matua aumai maoti lava i totonu o le, o le faamasinoga. A, o le tulaga la lea, matua to lava lou pulou i le omai a papalagi nei. A, e fesoasoani mai i le tatou faaiuga. Faaiuga na fai e le tatou Faamasino Sili, le Afioga ia Vui Nelson, ia faapea foi ma le Sa Kelelapi o ni o le ui'a ia o le o le o le a foi Faamasinoga a Samoa. E, o le agaga lava sa taua tele ia i matou, e, mai lava i le 40 tausaga talu ai, ua tatau ia ona ona faatulai mai ni faamasino sili, tatou ata ma fanau, faamasani. Lea la sa matou tofia ai e matou Kapeneta, taimi o Palemia Tofilau i le tofa mamao a le Tootooalii. Tatou aumaia tatou tama fanau, soia tatou te saga faalagolago i papalagi. Ia lea la na tofi ai ia le afioga ia Vaovasa Manaia Filipo. Ia, uma atu ia Vaovasa Manaia Filipo, toe sosoo lava le fau ma le fau, sau loa Paku. A, tama fanau. Taimi umi na i ai Paku e leai ma ni, ma ni lavelave faapenei. Ua oo i le taimi ua litaea ai Patu, sosoo ma Satiu, a, o le tama fanau. A, lea la e ua tulai mai ai mea nei. A o lea foi la e lagolago i ai ia Faamasino Sinia. I le agaga lea e atiae a tatou tama fanau. Ae e taua tele le mea lea o le fai o faamasinoga i le atoatoa. Fai mai le le faaiuga a le faamasinoga, o le mataupu lenei o le matua faigofie. Pau lava le mea taua, muamua, la lava i totonu o le o le Tulafono Faamatalaga Auiliili, la lava i totonu o le Tulafono. Manino lelei ia le Tulafono. Sa le tatau ona i ai se sasi. Le gata i lena, lua, ia matua mataitu ma mulimulitai i aga masani faa-Palemene, Parliamentary Convention, na sau ai Samoa i le tausaga e 1962. O le a le mea lea ua tupu? Ignore atoa. Ae tatau ona mataitu lelei ia tulaga ia. Tolu, toe taga'i lelei i faamaumauga o le Hansard. Na le manino lelei ai lava ia faamatalaga o 10%. O au sa ou sa ou introduce ina ma ma faatu le le Tulafono lenei ona o le formula lea, o le formula e faigofie lava ona osiosi e so o se accountant. O au la na osiosia le, le formula. E vaai uma i itu e aafia ai. Lea foi la sa ou taumafai e faamatala, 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 faamatala faafie. Sa i ai lava lou agaga e tau faalogologo mai ia latou faia faaiuga i sa'u faamatalaga. O au lea e na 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 foi na avea le Tulafono i totonu. Ae matua ignore lava le ia la'u a'u taumafaiga faamalamalama. Ia lou sautauga pala, e la sa aumai tonu lava le mea lea na avatu e matou faamalamalama ai ia le tulaga o le faamalosia o tina, a, faamalosia o tina. Lea foi la ua tali ai ma isi manatu ia, e le iloa po o fea e sau ai nei manatu. Fai mai e tatau ona toe soloia le 10%. E lona e le o faitau le Tulafono. E i ai isi tagata ia ua oso mai foi i totonu. O le taimi e soloia ai le 10% lea, ona tatou toe foi loa lea i le mea lea lea na tupu nei i Toga. Foi i le mea lea na tupu nei i Vanuatu. O le sau o le a foi le faaiuga, ua leai se se tina e aumai i totonu. O le ala lena lea e ala ai ona taua tele le 10% lea i le tatou atunuu. Ua a misi mai loa i le palota, a, ia, a le maua lou avanoa i sui faaopoopo, pe a le maua le aofai. O le aofai lea e fai mai ai le faavae, ia le laitiiti ifo i le 10%. O lona uiga la, mo le paeaiga lava lenei, a, e, e tatau lava ona ono ia, ia, ia tamaitai faipule. E le fono lea la a fai nei a faipule po Afelika ea lea ou te faalogo atu i ai. Lea ua valaau faapitoa mai lava ia le afioga ia Aliimalemanu po o Tesema i le amataga e felelei ai. E ua tapa mai e le e le Commonwealth CPA e alu atu e se i toe fai lava leaga o ia lea na na faamatalaina auiliili le 10% e fia malamalama uma i ai ia atunuu o le Commonwealth e manao e adopt foi e latou le le a foi le formula lea ua mua ai malae ia Samoa mo le puipuiga o tamaitai ina ia maua le latou aiatatau e avea ai ma faipule. Lea la e amanaia ma aloaia e atunuu i fafo, ae oo mai i totonu o le tatou lotoifale, e toatele tagata ia ou te le iloa po o le mea ea o le le fia malamalama, a, o le le fia malamalama. Ae pau lea o le mea e puipui ai tina, aua leaga e le i aveesea aga masani a atunuu uma o le lalolagi aofia foi ma Samoa. A, pei e oo mai loa i galuega tetele faapenei, o mea na e tau ave e toeaiina. A o loomatutua, o le latou lava matafaioi na aumai e le Atua, o le fai fanau ma vaai e vaai lelei tamaiti ma nonofo lelei i le fale ma faataele tamaiti ma faataele ma le toeaina pe a oo ina foi ina le lava. Ia, lea la ua foi, ua ese atoa le mea lea ua i ai le lalolagi. Ua ese atoa le mea lea ua i ai le lalolagi ona e le toatele ni atunuu, ma o le tele o atunuu o le 50 tausaga talu ai faatoa aloaia ai tina. A o lona uiga la, e le o mamao lava tatou. E le o mamao, ona o le mea lea ua tupu, ua sili atu toatele tina e aooga ma atamamai nai lo tama. Mo ma faailoa. Aisea? O le tama ia na na alu atu lava ma le galuega, sau loa inu pia, inu pia, inu pia. A, pei o lana masani lava lena. Ae inu pia, talanoa atu i lea, a o si tina ia, e uma lava le galuega alu sao i le fale vaai i fanau. A, ia ma le tina e tausi aiga, vaai le fanau, fai le meaai a papa la e le i sau i galuega. Ia a sau foi ua ua oga, ia, e failelea lena amio i te uma ane ua faatutupu e le toeaina. Ae ua ese la le lalolagi lea ua i ai i le taimi lenei, ua amanaia tina ma le latou sao. O lea la e taumafai atu le HRPP ina ia uunaia tina. A o lea e taumafai ia le la vaega sa o atu i ai ma faasese uma ia mea sa matou talanoa ai. E oo foi la i le mataupu lea na ou faalogo i le po na aumai